Hey, drive. Hey.
Come on.
Blisko swoich! Moja!
Leva, leva. Daleko, daleko, daleko.
Bartek, super asysta. O to chodzi! Czy ja? Do końca tam! Brawo! Trafki chyba! Ręka. To znaczy? Time out!
Pierdolimy, to nie Quickly. Że jest chyba nietrafiony rzut, to jest jeden rzut, który nie kryje się na chyba
Batte! Dice cosa!
Od